Үтүө Хассын олунньу 17 күнүгэр Россия студенттарын этэрээттэрин күнэ бэлиэтэниэҕэ. Историялан көрөр эби буоллахха, Сахабыт сиригэр студенттар тутар этэрээттэрин саҕаланыыта ааспыт үйэҕэ 1967 сыл ахсынньы 27 күнүгэр студенттар тутар этэрээттэрин тэрийиигэ сэттэ киһилээх ыстаабы олохтуур туһунан Саха Государственнай университетын парткомун быһаарыыта тахсан турар. Бастакы суол солоочуларынан 1968 сыллаахха университет иһинэн 5 студент тутар этэрээти тэриллибитэ. Ол курдук историко-филологическай факультет Аргыс 68 этэрээтэ, физико-математическай факультет Марыкчан 68 уонна Софим 68 этэрээтэ. Инженерно-техническай факультет Горняк 68 уонна тыа хаһаайыстыбатын факультет факультетын Сатурн 68 этэрээттэрэ үлэлиир этилэр. Ити жыл үлэ семестринэн 206 студент хабыллыбыта хоруллубут, онтон ыла күн бүгүнүгэр диэри студенттар тутар этэрээттэрэ тиһигин быспакка өрөспүүбүлүкэ араас улуустарынан, Россия атын эргиэннэригэр кытта тиийэн сыллата үлэлииллэр. Кинилэр төрөөбүт Сахабыт сирин экономиката сайдыытын биир төһүү күүстэрэ буолаллар. Күндү көрөөччүлэрбит, үтүө киэһэннэн устудьуон этэрээтин көдьүүһэ диэн тиэмэни бүгүн биһи олох үөһүгэр анаатыбыт. Онон бу хассын бэлиэтинэр күнү көрсө бүгүн биэриини ыытыахпыт. Сэргээн көрүҥ диэбит, онон билигин урукку сылларынааҕы студент этэрээттэрин билиһиннэрэр кэрчик сюжеты көрөн ааһыах. Күүстээх үлэ үөһүгэр, күүстээх тэрээһин үлэ түмүгэр Саха Государственнай университетын тутар этэрээттэрэ тэриллиэхтэриттэн 3 сыл иһигэр атахтарыгар чиҥник турбуттара. 1968 сыллаахха устудьуон тутар этэрээтигэр 206 ыччат үлэлээбит эбит буоллаҕына, 1972 сыллаахха кинилэр кэккэлэрэ 664 диэри хаҥаабыта. Байыастар ахсаан өттүнэн үс төгүл элбээбит буоллахтарына, толоруллубут үлэ кээмэйэ алта төгүл улааппыта. Саха Государственнай университетын этэрээттэрэ күүстээх үлэҕэ уһаарыллан, сылтан сыл уопутуран испиттэрэ. 1971 сыл түмүгүнэн Саха сиригэр үлэлээбит студент тутар этэрээтин бүтүн республикатааҕы куоталаһыыларыгар Аргыс 71 студенческай тутар этэрээт байыастара Москватааҕы энергетическэй институт уонна МГИМО этэрээттэрин кэнниттэн үһүс миэстэҕэ тахсаннар, Саха АССР Үрдүкү Сэбиэтин Президиумун бочуотунай грамотатынан бэлиэтэммиттэрэ биллэр. Итиннэ киин үөрэх кыһаларын этэрээттэрин кытта уопут атастаһыыта, сыллата ыытыллар студеннар тутар этэрээттэрин слеттара, хамандыырдар, хамыһаардар, маастардар семинардара төһүү күүс буолбуттар. Студенческай тутар этэрээттэр таһаарыылаах үлэлэринэн киэҥ далааһыннаммыт патриотическай хамсааһыны төрүттээбиттэрэ диэн билигин бэлиэтииллэр. Ону сэргэ, саҥаттан саҥа сири-дойдуну көрүү-билии, саҥа доҕоттору, атастары кытта билсиһии, таптал уотунан сарыалламмыт романтика эдэр дьону тутар этэрээттэргэ угуйара дииллэр. Идэни толору баһылыырга студент аймах үлэҕэ көхтөөҕө, элбэх өй-санаа эбиллиитэ, бэйэҕэ уонна доҕотторго эрэллээҕэ төһүү буолбута. Онон студент тутар этэрээтэ тутууну таһынан бэйэ идэтин баһылааһыҥҥа олук буолар хайысхалары тобулбута. Ааспыт кэми санатар история быыһын сэгэтэн, ити курдук биһиги устудьуоннар этэрээттэрин туһунан бэрт кылгастык иһитиннэрэ сырдатан аастыбыт. Оттон сиһилии бүгүн эмиэ эһиэхэ биэриибит устата элбэҕи кэпсэтиэхпит, ырытыһыахпыт. Ааспыт 2022 сыл түмүгүн ылан көрөр эбит буоллахха, 2512 студент этэрээтин байыаһа араас хайысхаҕа тиийэн үлэлээтэ, өҥө оҥордо. Холобур, тутар этэрээккэ 973, педагогическай этэрээккэ 322, тыа хаһаайыстыбатыгар 234, өҥөнү оҥорууга 111 студент атын да салааларга үлэлээтилэр. Ити курдук ыччаппыт сайыҥҥы сынньалаҥнарын устудьуон этэрээттэригэр киирэн туһалаахтык атаараллар. Устудьуон этэрээтин көдьүүһэ диэн этиигэ бүгүҥҥү биэриини биһиги туһаайан ыытыахпыт быһа эпииргэ. Күндү көрөөччүлэр, онон эһиги бу устудьуон этэрээтигэр туох эмит сыһыаннаах, онон чугас дьоҥҥут, эбэлэргит, эһэлэргит, ийэлэргит, аҕаларгыт, ону тэҥэ бүгүҥҥү кэм билиҥҥи кэмнээх студеннар бу этэрээккэ баар буоллахтарына эһиги кыттыыны ылыаххытын сөп буолар көхнөн булаҥҥыт. Төрдүн 2 9 97 уонна WhatsApp номер 8 94 274 22 62 диэн номергэ эһиги бүгүн кыттыһаргытын ыҥырабыт, күүтэбит, биэриибитин саҕалыыбыт. Биллэн турар, бүгүҥҥү биэриибитигэр биһиэхэ ыччат министерствотыттан, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университеттан, билиҥҥи кэм Саха сиринээҕи студеннар этэрээттэрин салаатыттан, салалтатыттан уонна ордук бүгүн биһиги бу бэлиэтээн этиэхпитин баҕарабыт биэриибитигэр урукку сыллардааҕы бу хамыһаардар, студент этэрээттэрин кыттыылаахтара, байыастар кэлэн ыалдьыттыылар, ытыктабыллаах ыалдьыттар. Кинилэр оттон билиһиннэртэн бүгүҥҥү биэриибитин биһиги саҕалыыбыт. 1978 сылга студионнар тутар этэрээттэрин Саха сиринээҕи этэрээтин хамыһаара, Саха Республикатын үөрэҕириитин, Российскай Федерация үрдүк үөрэҕин үтүөлээх үлэһитэ, норуоттар доҕордуулара уордьан кавалера, история билимин кандидата, Саха сиригэр бокса федерациятын биир төрүттээччитэ Никентий Семенович Сипцев. 86 саастаах кырдьаҕас. Үтүө киһин. Үтүө киһин. 1960 сыллаахха Саха государственнай университетын физико-математическай факультетын Маарыкчаан 68 студенческай тутар этэрээтин байыаһа, Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, Ржев Саха сирэ коммерческай суох тэрилтэ салайааччыта, Нам улууһун Первый Хомустаах нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Николай Христофорович Горохов. Үтүө буоллун. Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет үөрэҕи таһынан уонна ыччат политикатыгар проректора, ректор аппаратын салайааччыта Александр Александрович Ильин. Саха Республикатын ыччат дьыалатыгар уонна социальнай коммуникацияларга министрин бастакы солбуйааччыта Надежда Вячеславовна Мохначевская. Үтүө киэһэ. Россия студеннарын этэрээттэрэ Бүтүн Россиятааҕы ыччат уопсастыбаннай тэрилтэтин Саха сиринээҕи салаатын салайааччыта Айсен Соловьев. Үтүө Үтүө Басыран туратон бу күн астын Россияҕа дойдубутугар бэлиэтинэр студеннар этэрээттэрин күнүнэн эрдэтинэ эҕэрдэлиибин. Онуттан бүгүн бу күнү көрсө үгүһү, уруккуну, билиҥҥини ханаа тастыһыахха, үллэстиэххэ диэн баргына атах тэпсэн, ааҕыстык кэпсиэххэ диэн ыҥырабын. Мен санаабыттан бу ааспыт кэмиттэн арааһа ахтан, онтон хаалыйбыт ордук буолуо. Ытыктабыллаах бүгүн отто биһиэхэ бу 86 саастаах кырдьаҕас Иннокентий Семенович Сипцев бүгүн ыалдьыттыыр. Кини оттон билиһиннэрдибит. Иннокентий Семенович Саха сиригэр бу студеннар тутар этэрээттэрин хамсааһынын уһун кэмҥэ быһаччы салайбыт, оттон историятын үлэлээбит хамсаабыт киһи буолар буллаан. Дьонну курдук ээ. Кэпсээн билиһиннэр. Аа, оттон биллэн турар, бу тутар этэрээттэри тэрийии саҕаланыыта, онуоха биһи ыччаттарбыт төһө бэлэмнээх этилэрий диэн ыйытар эбит буоллахха, уопсайынан оччолорго даҕаны, билигин даҕаны ыччат хаһан баҕарар инники күөҥҥэ сылдьар, куруук үчүгэйгэ тардыһар, саҥаттан саҥаны көрүөн, билиэн баҕарара куруук баар. Ол иһин буоллаҕына, бастакы ол тутар этэрээттэр 60, 70 сылларга тэриллэн үлэлиир кэмнэригэр Саха государственнай университетыгар студеннара олус күүстээхтик, олус тахсыылаахтык, олус баҕаран туран үлэлээх киирсибиттэрэ. Онон уонна тутар этэрээттэр диэн туох хамсааһын олус күүскэ уонна оҕолору, студеннары бэт түргэнник бэйэтин тугар иһигэр бэйэтин коллективтэр коллектив буоллун буоллун, оҕолор бэйэлэрин санааларын оноолорун этэр буоллуннар. Манна диэн эттэххэ, ол тутар этирээттэри тэрийээһинэ олус күүстээхтик, күргүөмнээхтик, үчүгэй баҕайытык тэриллибитэ. Ону барыта студеннар олох бэйэлэрин сүрэхтэригэр ылынан үөрүүнү кытта ити этэрээт олус күүскэ уонна киэҥник тарҕаммыта. Бастакыннан оттон онно биэс этэрээт тэриллибитэ. Ол этэрээттэр ааттара билигин өйдөөтөхпүнэ. Ити билиһиннэрбитин баарын. Бэрбитин да. Марыкчаан, Софи. Бо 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 ол ааттары ааттары да бэйэтэ үчүгэй буолар. Марыкчаан диэн буолланы бэйэтэ ис бэйэтэ историялаах Марыкчаан ыччаттара диэн эригэр эстинин итиннэ эмиэ киирэн кэлэр Марыкчааҥҥар. Софим диэн буоллаҕына союз союз математика, физика, физика, математика. Аргыс, горняк. Аргыс буоллаҕа били де спутник те оччолорго били де космоһа биһи космоһы үөрэтэргэ Советскай Союз биир бастакы киирэ сылдьар кэмэ этэ буоллаҕа дии. Онно ол өссө биһи ол этэрээттэрбит үлэлиир кэмнэригэр космоска сылдьар космонавтар бу бүгүн туохха тутар этэрээттэр үлэлэрин үлэлэрин официальнай аһыы буолла, тэнитии буолла диэн ол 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 кэми ол ол тугу сыыппараны ол чыһыланы этэн тураннар космоска сылдьар космонавтар биһиэнэ эҕэрдэлээбиттэрэ манна саха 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 сирин онно туохтарын саҕалаатылар үлэ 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 тугун диэнэ. Киэҥ куйаартан кытары эҕэрдэ кэлэр. Се вот онно көтө сылдьан эрэннэр ол ол даата даатаны этэн тураннар манна тутар этэрээттэр үлэлэрин саха сиригэр саҕалаатылар диэн этэн үөрдэн үөрдэн көрүтэн хаһыы бөҕө буолан ураа ураа бөҕө буолан үөрүү көтүү бөҕө буолаахтаабыта. Норуоттар доҕордуулара бу уордьан биллэн турартан ол кэминээҕи үлэ хамнас сыралаах үлэ бэлиэтэ буолара буолла. Биллэн турар буолла дьэ туохха тутар этэрээткэ үлэлиир оҕолор туох ситиһиилэрэ туох манна диэн эттэххэ олус чаҕылхай олус күүстээх буолан онон бу кырдьык биһи норуот хаһаайыстыбата сайдарыгар биир улахан төһүү буолбутун буолбутун үтүө үтүө холобур буолбутун бэлиэтээн тураннар ол иһин ити уордьаны миэхэ эрэ буолбатах атын атын эмиэ этэрээттэргэ эмиэ биэрэн тураллар аха онон Леонид Ильич Брежнев онно сүүстэн тахса оҕоҕо ыччаттары ааттаан туран уордьаннарынан мэдээллэринэн наҕараадалаабыта. Онон олус диэн үөрэн олус диэн бары студеннар үөрэн этэрээттэр үөрэн уордьаннаах командирдаахпыт комиссардаахпыт диэн олус диэн астыналлар этэ ордук. Онно бэйэбит да соһуйан хаалбыппыт. Хайда бу студеннар манна диэн эттэххэ тун улаханнык онно үлэлээбит диэн уруккаттан үлэлиибит син биир. Ол гынан баран да бу кырдьык наһаа тахсыылаахтык үлэлээбиппит эбит. Бу бүтүн Советскай Союз үрдүнэн ол иһигэр эмиэ биһи Саха сириттэ сиригэр үлэлээбит этэрээттэрбит олус бэккэ үлэлээбит буоланнар үөрүүлээх итинник солун кэлэн оҕолор оҕолор уолаттар кыргыттар араатырбыттар. Били реклама тохтуубут биһиги ол кэттэн биэрибитин салгыы ыытыахпыт. Студион этэрээтин көдьүүһэ диэн тиэмэҕэ олох өһүгэр биэриигэ бу тиэмэҕэ биһиги туһайаммыт бүгүн быһа эпиргэ таххан саха телеметигэр эпирбитин ыыта олоробут. Бүгүн биэрибит оттон бу хасын дойдуга бэлиэтиэхтээх Россияҕа устудьуоннар этэрээттэрин күнүгэр анаан ол күнү көрсө бүгүн эпиир биэрии таһара олоробут. Тохтолго барыы кэннигэр биһиэхэ бүгүҥҥү бу ытык кырдьаҕас устудьуон этэрээттэрин биир тыына легендата диэххэ кини биһиэхэ бу ол кэминээҕи кэмнэри ахтаһанаан история быһын сэгэтэн кыратык урукку кэми кэпсээн ыһырдата олорбута онуттан тохтобул кэлэн кыратык быһа түгэн бүппүт кэн симэлэбит дьэ алгы кэпсиэххэ тутар этилээттэр биир үчүгэй туох хайысхата диэн социалистическай соревнованияны ыытыы диэн хайа этэрээт ордук эбитий диэн ол онно биллэн турар этэрээттэр үлэлэрин түмүк үлэлэрин түмүктэрэ онно төһө сууммалаах тутууну ыыттылар аны туран ол үлэни үлэ эрэ буолбакка ону таһынан тутар этэрээт байыастара туох ол үлэлиир сирдэригэр баар нэһилиэнньэни кытта хайдах сибээстэспиттэрий, туох үчүгэй оҥорбуттарый, үчүгэй оҥорбуттар биллэр холобура ветераннарга көмөлөһөллөр этэ оччолорго дьиэлэригэр уоттарыгар холобура ремонт түргэн баатык ыыта охсон босхо эптиһэ эбэтэр буоллаҕына били көмүллэ сытар ветераннар уохтарын тиийэн саҥардан туох кырааскалаан иҥиннээн биэрэллэр этэ холобур ити хайа хайа эрэ нэһилиэккэ хайа эрэ улууска сылдьаннар оннук Оҕолор оҕолор просто оннук гынан үчүгэй баҕайытык саҥардан иҥиннээн биэрэллэр этэ, ветераннар этэ. Ону кимтэн да ыйыппакка эрэ ол гынан баран оннук кынныбыт, кырааскалаатыбыт иһин туох түһэныгытый диэн эрдэттэн көҥүллэтэн да баран, эбэтэр көҥүллэппэккэ да булан анараа олохтоохтор тылларын истэн маны маны оҥотторбут иһи көмөлөһүөххүт дуу диэн ханна эрэ тыл бырахпыттарын истэннэр ону ону саҥардан биэрэллэр, кырааскалаан биэрэллэр, тугун сууллан эрэллэрин көндөрөн биэрэллэр. Онон ону эмиэ оҕолор онньу гынаннар туох үтүө санааны ылаллар сөптөөх. Дьоннор наһаа махтаналлар, үөрэллэр-көтөллөр. Оҕолор барахсаттар үчүгэй да дьоннор эбиттэр, бэтэрээттэр диэн аһа. Ону олохтоох оҕолор эмиэ сүрдээн сөбүлүүллэр, астыналлар. Түргэнник университекка үөрэххэ киирэн этирээккэ барыах ханаата диэн оннук эмиэ туох үөскүүр үчүгэй туох санаа. Биһиэхэ боллар көрөөччүбүт кыттыһар дииллэр. Кинини истиэҕиҥ эпирги холбубут алло үтүө кээһэнэн. Мен бу Мэхаластан эп 69 эп 68 физмат факультеттан физика отделениетигэр үөрэммит Бубякин диэн эрийэбин. Биһиги этэрээппит София этэрээте Чурапчы оройуонун Чурапчы оройуонугар Ыарҕа Күөлэйэ диэн сиргэ хотон капитальнай ремонун оҥорбуппут. Онно командирбыт Никифор Быныев диэн этэ. Онон мин ити София этэрээккэ сылдьыбыт, ити сылларга сылдьыбыт оҕолору бука барыларын истинник итиитик эҕэрдэлиибин. Ону бука баһаалыста итини тиэрдэргитигэр баҕарабын. Өп, иһиттибит, иһиттибит. Чурапчыттар иһэртилэр буол. Те Николай Христович, араха титер ибит инки хини биллин буола. Олорун өссө төгүл. Устудьуоннар Никифор Никифорович аңарда. Бу бякин. Тус бэйэни бу олоххор студент этэрээте диэн хабыдыала уоннаттан бу университет бастакы студенттар этэрээттэригэр хаһан хайдах киирбиккини, сүүмэрдээһин хайдах ааспыта. Тэми ханаабыта кэпсиирин үгүс буол. Мин бастатан туран киддикче 5 сыл буолбутун өссө өйдөөбөккө да сылдьыбытым диэххэ сөп. Адьаха ырааппыт эбит. Онон сибээстээн оччолордооҕу байыастар барыларын киби кэннибититтэн төһөлөөх сүүһүнэн, тыһыынчаннан байыастар республиканы бүтүннүү кэрийэн, республика таһынан үллээн-хамсаан, холобур бу Александр Александрович билин икки аҥаар тыһыынчаҥын киһини биир сайын таһаарар этибит диэн этэрин курдук ола биир сайын икки аҥаар тыһыынча. Ол 5 сыл сайын баһаан киһи буолла дии. Онон ол байыастар барыларын күн бүгүҥҥү бу байыастары командирдары, комиссардары бу барыларын бу 5 сылынан итиити истиҥнэ эҕэрдэлиибин бастатан туран. Ол 68 сыллаахха биһи мин өссө бэйэм киэнэнэн билиннэхпинэ бу ол иннинэ строй этэрээт диэн хуох бу биһи бу бастакы хайын баран эрэбит диэн өйдөөбөт этибит. Назаров Бүөккэ диэн Чурапчы оройуонтан Хайахсыт нэһилиэгиттэн төрүттээх однокурсникпыт биһигини дьэ Уваровск Коляны, Алексеев Яшаны, миигин дьэ уолаттар дириҥҥэ үчүгэй баай үлэ баар, хамнас бөҕөлөөн иннээх адьаҕа үчүгэй условия эрэлигэр эстиин холкуос этэ да хопкуос этэ хопкуос этэ бадаҕа эрэлигэр эстииҥэ дьэ барыахайын диэн биһи ол Назаров Петя тугунан агитациятынан онно бардыбыт. Дьэ ахсааммыт хас үт ол ити көрдөрөн аһардылар. Бу кэллэ. Бу кэллэ. Маарыкчан 68. Ити командирбыт ол үөһэ тура Сергей Уйбаан диэн. Комиссар буоллаана Захаров Михаил диэн. Иккиэн дириҥнэр. Ол бу оказывается бу кинилэр бэйэлэрин төрөөбүт сопхуостарыгар көмөлөһө бу олохтоох оҕолор командир уонна комиссар буолан тахсыбыттар эбит. Онно дьэ биһигини атын первый курс иҥин оҕолорун кинилэр старший оҕус курстар биһи первый курс оҕолорун ыҥыран таһааран онно икки күөллээхтэр дэриэбинэҕэ Дириҥ уонна Чичаас диэн. Ол Чичаас күөл үрдүгэр электростанция дьиэтин туттубут. Чурканнан. Студеннар. Студеннар. Ону чурканнан тутабыт. Чуркабыт буоллаҕына 60 сантиметр уһуннаах. Онно ханнык баҕарар мас бар. Бэрэбинэ специальный строй лес батах, ойуур батах. Ону циркулярканы эрбэттэрбит. Сиипсэп Толя диэн Чурапчы уолунаан биһиги онно туохтарбыт специализация. Циркуляркаҕа чуурка эрбэттэр эбит. Ону буоллаҕына акылаат түһэрэн баран бу иккилии маан бэрэбинэн стойка туран обвязкалаах бэйэбит үөһэттин уонна дьэ ол икки ардыгар дьэ манна дьэ чуурканы саҕалаан саһаан курдук уокка маһы саҕалыыр курдук. Онно бадарааны уура-уура ол үрдэ чуурканы уураммыт. Почти таас дии курдук кини 6 сантиметр халыҥнаах. Хаҥа, хаҥа технология, хаҥа метод дииллэр этэ. Уонна дьаха били аныгылыы дешевай дииллэр, чэпчэки, ороскуота кыра, элбэх бэрэбинэ, лафет, элбэх брус, элбэх материал наада тоох. Ол окладыгар, стойкаларыгар иҥин обвязка үөһэ баайыытыгар маһы баллаҕаны бэйэбит лесовоһунан тыаттан тиэйэбит дыты тракторынан. Эрдэ бэлэмнээбиттэр, конечно, күһү саас эрдэ бэлэмнээбиттэр эбит субботнигынан. Уонна дьэ ол курдук. Итинник то ити ханнык туох билииннэн инник тутан таһараҕатый? Ону буоллаҕына, ону буоллаҕына биһиэхэ ити кэнники стройэтэрээттэргэ мин билэрбинэн инженерно-технический факультет үрдүкү курсун студеннарын бу Иннокентий Семеновичтаах мастер диэн ыыталлар этэ, сыһыаран. А, вот. Уже будущий строительный инженер была, уже соображает была эбитэ тутууга. Ону таһынан буоллаҕына холобур ол холкуоһун сопхуоһун прораб сыһарар. Биэхэ Пестерев диэн киһини сыһарбыттара, туох төрдөөчүө маастар этэ. Онон дьэ ол курдук туттубут уонна дьэ оттон ити Никита Семенович эппитин курдук ол Эрэлик Эрестин холкуоһу кытта Чурапчы селотугар баран волейболга эҥин күрэхтэһэбит. Үчүгэй форма онно Чурапчыга тиктэрдибит. Окко сотору-сотору тахсабыт. Окко ыҥыраллар, от охсоо мунньабыт тиийэбит. Хаҥа школа тутулла турар это дьону бараммакка напаахылыыбыт иҥин лесаларын иҥин онтун мантан оҥоробут. Аны туран туохтан аһа үчүгэйдик биһини көрсөллөр. Олох командирдарбыт иҥин ол старший курс оҕолоро биһи первый курстар олох бырааттарын курдук туталлар эбит. Аны олохтоох нэһилиэнньэ буоллаҕына киһи ыҥыранан суорат сиэтэр. Ыалларына үллэрэллэр быһыылаах. Үһүө төрдүө буолан ыалга тиийэбит. Онно суорат, күөччээх, дьэ үчүгэй баалаадьы иҥин буолар сороҕор даже. Ол курдук үчүгэй баайтык сылдьыбыппыт. Онно кустуубут, куобахтыыбыт даҕаны быыһыгар бырааһынньыктыыбыт, тутааччылар күннэрэ диэн, доярка күнэ диэн, чакырынан, хайахсытынан, мэлдьэхсиннээн сылдьан үлэлиир этим. Ити кэпсиир дохуна хаарыскалары көрдөрдүбүт. Инне оту хаарыскаларын да көрдөххө коллектив уопсай били этэргылы сүргэтэ көрдөххө бары мичээрдии сылдьаллар этэргылы көстөр биир маннык чахчы коллектив сылдьара дии. Инне холобура Хүрэҕэрдиир иин диэн араас суоҕа буолуо. Уох буолла. Барыта сүрэх баҕатыттан үлэни өрө тутан. Уонна ити эппитим курдук уже бэйэхэ үллэринэн ким ол бадран раствор бэлэмниир, ким мас эрбэтэр, ким ол акылааты оҥорор, ким тугу барытын арааран кэһэр. Мастер, мастер специализация курдук эбит. Оттон бу стройотряд улахан суолтата диэтти ти Иннокентий Семенович эппитин курдук бу народ хаһайыстыбатыр кылаатын улахан. Бу ол 55 сыл бу төһөлөөх объект тутуллубута. Ол биһиги университети бүтүрбүт 55 сылын кэрэ кэпсээҥҥэ көрсүбүппүт. Ол онно эппиттэрэ ол объекттарга билиэн да тураллар диэн. Хорохторо. Горнайга хайа нэһилиэгин ааттаабыт. Евгений Саевна, между прочим, ааттаабыт. Хайа нэһилиэккэ туох биһи объекпыт турар диэн. Онно ити кылааппыт иккиинэн буолла самое главное биһи буоллаҕына университекка наар теория буола наука. Дьэ ол механикаттан хаҕалаан дьэ атомная физика тиийэ ынырык ыарахан предметтэр. Онно ол кыһыҥҥы семестрдэргэ оннук, онтон сайыҥҥы семестр диэн буолар эбит. Онно буола биһи бараммыт дьэ биһигини оттон ыытаннар бу халайааччыларбыт били оччолордоох ыччаттар дьон олоҕун, тыа сирин олоҕун тугу онно тыа хаһаайыстыбатын кытта тутууну кытта ыкса сибээсте олоҕу кытта практика диэххэ сөп. Оҥороллор эбит. Аны онно ити эмиэ эппитин курдук дьэ концерт диэн иҥин диэн туох да бары өттүнэн спортивнай күрэхтэһиилэр диэн бары өттүнэн барытынан хайыннараллар. Онон ити биһи университеппыт уопсайынан биһигини бу наука төрүттэригэр хаха будущей инники интеллигенциятын чэ билиҥҥи тылынан эттэххэ инники элитэтин иитэр буолла университет. Отон били Башарин этиитэ баар дин Георгий Прокопьевич улуу киһи этиитэ. Мин мунньахха истибитим хаһан эрэ цитаталыыр кыаҕым ис хоһооно примерно сүүрбэһис үйэ саамай сүдү бэлэҕэ саха норуотугар сүдү бэлэҕэ университет диэн. Дьэ бу улахан дириҥ ис хоһоонноох этии. Аҕыйах тыл эрээри ис хоһооно Кырдьык бу биһиги саха норуотун бу маннык сайдыыга кэлэрбитигэр бу университет тэрилэн бу Никита Семенович дьон курдук проректордаан, стройотряды барытын дьаһайан, партийнай тэрилтэ секретарынан үлэлээннэр дьэ оччолорго туох да адьаҕайдаах улахан хамсааһыннар бу главный учебный корпус тутуллар биһи бастакы ылбытыгар оччолорго университет адьаххай куораты биир кине кыра-кыра туохтарынан ыһыллан олорбута. Билигин биһиги салгыы тохтобулга барабыт күндү көрөөччүлөргө тепиргер келлиэхпит, сэрийэрин суруйарын биһиги тибиги ол. Устудьуон этэрээтин көдьүүһэ диэн тиэмэҕэ бүгүҥҥү биэриибитин биһиги туһайан кэпсэтинии толоробут. Бу тохтобул бастакы түһүмэххэ биһиги аҕаһастаах бу ол кэминээҕи студент этэрээттэрин кыттыылаахтара, хамандыырдара, байыастара кэпсээтилэр, ырдаттылар. Биэ тохтобул кэмигэр көрөөччүбүт эрийэн кэллэ, кини этиилээх, ханаалаах, кинини истээри пиргэ холбуубут. Алло, үтүө киэһэнэн. Прямой эфир, да? Быһа эфир, быһа эфир. Прямой эфир. Мин бу туохтан Якутскайтан оҥорон Данилов Тимур Васильевичтан бырааспын. Миһиэмиэс туразааттаах улыбка диэн ол сэттэ уоллаахха бастаан турар. Ол аата Лепин командирбыт Якутов Василий Викторович уонна мин хаамай үчүгэйдик телевизор көрөммүн үөрдүм кими бессменный комиссар командир Ягугина Иннокентий Семенович Сивцев эптэ. Мин ити Сивцевы билбитим 62 сыллаахтан бииргэ боксалаардахпына ол миэнэ убайбыт буолла. Уонна үлэлээһиннэр строителя саҕа үчүгэй воспитательнай урукку олоххо идеология диэн баар онно сөп түһэннэрэн наһаа воспитательнай суолталаах. Ити биһигини иһиллибит биһиги күүрбэҕис кыыс этилэр уонна 18 уол. Онтон биир да куһаҕан киһи тахсыбатаҕа, үксүлэрэ заслуженный врач иһин буолтара. Онон Эдэргэ дылы стройтреккэ иһиллибит дьону эҕэрдэлиибин уонна сэргэ дылы ити София миигин диэннэри мин эмиэ бэлэхтиибин ол эдэр иһиллэн бииргэ алтыспыт буоллахпыт. Онон хаамай үчүгэй баҕаран туран уонна быраас быһыытынан доруобуйаны баҕарабын. Хөп, махтанабыт. Билигин биһиги күндү көрөөччүлэрбит, аны туран бу кэлбит түһүмэхтэргэ билиҥҥи кэм устудьуоннарыгар биһиги киириэххэ, кинилэр буоллаҕына бу кэлиҥҥи сылларга тугу кыайан-хотон, үлэлээн-хамсаан кэлэллэрий, ол туһунан билигин бэрт кылгас устууну көрдөрөн ааһабыт. Ити курдук билиҥҥи кэм устудьуоннара бу ханна хайдах тугу үлэлииллэрин бэрт кылгастык көрөн аастыбыт. Онтон сиһилии бүгүн биһиэхэ анаан-минээн кэпсии сырдатыы ыалдьыттар бааллар. Кинилэр оттон баарын биэриэбит саҕаланыытыгар ааттаан билиһиннэрбиппит. Та, Александр Александрович, үтүө кэһэн. Үтүө кэһэн. Устудьуоннар этэрээттэр бу Хотугу Илин федеральнай университет иһинэн үгүс элбэх ахсааннаах. Онуттан сыл устата туох хайдах тэрээһиннэр буолалларый, хайдах быһыылаахтык ааһарый, онуттан кэпсээн билиһиннэрэн саҕалаар. Туттар этэрээттэр тустарынан штаб туһунан. Кылгастык кэпсээн аһартахха бэйэм эмиэ устудьуону сылдьарым тухары байыастан хаҕалаан комиссар, командир штаба дылы тиийбит киһибин. Этэргэ бары барытын хааман ол иһин тутар этэрээттэр, устудьуоннар этэрээттэрэ диэн биһиэхэ эппитигэр хааммытыгар баар буолла дии. Уже ол туһунан иһистиҥ даҕаны туор вопрос баар буолла да бэйэҥ кин тутар этэрээт тустарыгар дьаҕан. Оттон билигин бары билэрбит курдук оттон университекка штаб бар. Кыратык бу пандемия бириэмэтигэр ахсаан тутар этэрээт күллээччи ахсаана аҕайаан, кыратык хайаан этэргэ лучшалар каспаат буолан буда. Билигин онтон бу онтуйбутун аһарынаммыт эмиэ билигин этэргэ проектный мощность катаххан элбэх киһини Отто биһиги ылбыт орукпут диэн холобура хас биирдии үөрэххэ, хас биирдии направлениеҕа биир минимум биир профильный этэрээт баар буолуохтаах диэн кыал туруорабыт. Холобура тутар этэрээттэр диэн сыдьааһын бастакытынан это иитии-үөрэтии, воспитательнай функциялаах, уонна иккиһинэн буоллаҕыттан үлэтигэр үөрэнэ сылдьар специальноһыгар специальноһынан хайыҥҥа өттүгэр буоллун каникулун бириэмэтигэр буоллун үлэлээн практика ориентированность диэн буолуохтаах. Уонна оттон үсүһүнэн дьоҥҥо туһалааҕы оҥоруу. Туһаны оҥоруу, көмөлөһүү, эдэр эдэр ыччаты кэрэҕэ угуйуу, маннык холобура бэйэлэрин холобурдарынан биһи бу тутар этэрээттэр, студенческай этэрээттэр диэн маннык биһи курдук буолан биһи маннык үлэлээн-хамсаан дьоҥҥо көмөлөһүҥ диэн тириэрдээһин буолар. То уонна ардахха киһи студеннаан бүтэн баран хаамай истиҥник ханыыр бириэмэтэ тутар этэрээттэргэ сылдьыбыт тутар этэрээт кэмнэрэ буолаллар. Оннук. Отон үгүс тэрилтэнигит талтыһарга буолуо. Дии онтон бу өрөспүүбүлүкэ таһыгар даҕаны таххана ити ыллата үлэлииллэр дии. Аха, оту те то бу Айсен итини үчүгэйдик кырдатын ааһыа дии саныым тас тас улахан проекттар бааллар, федеральный всероссийский проекттар диэн. То уонна биһи те университет холобура республика иһэр көрдөхөттон сезон аайы тутар этэрээттэр хин би улуус аайы почти почти улуус аайы тиийэллэр. Оннуттан улахан тутууларга барытыгар тутар этэрээттэр оһох ааспат буолуохтаахтар, ол иһин тэрилтэлэргэ тотонну үлэни ыытаммыт тутар этэрээттэргэ эрэниҥ, кинилэри үлэҕэ ылыҥ, кинилэр квалификациялаахтар, үчүгэйдик үлэлииллэр, ол иһин оттон уонна рабочай специальностарга үөрэттэр хатыыбыт олох күүскэ. Холобура оҕо үлэлии барарыгар, этэрээт үлэлии барарыгар холобура штукатур, маляр буоллун, рабочай специальностарга бары корочкалаах тиийэннэр уже квалифицированный үлэһит буоллун тиийиэхтээхтэр диэммит. Ол элбэх киһини үөрэттэр хатыыбыт төһө. Оннуга. Надежда Вячеславовна. Аха. Бу эһиги министерство эмиэ тэҥҥэ алтыһан, үлэр ааһан өрө тута кэллигит. Оттон устудьуон отряды диэн бу ыччат политикатыгар биир сүрүн направлениета буолар. Ол хокуоннан да бигэргэтиллэн турар, биһиги холобур бу госпрограмма бытыар эмиэ оннук эбэһэт туохтар бааллар, мероприятиялар, тэрээһиннэр. Онон оттон биллэн турар бу бары эппиттерин курдук студеннар отрядтара сүрдээх улахан сыалаах соруктаах үлэлииллэр. Бастатан туран оттон ыччаты иитиигэ, үлэҕэ угуйарга, оннуттан экономическай өттүн көрдөххүнэ эмиэ сүрдээх таһаарылаах үлэ. Бу холобур бюджеттан ууруллубут хаччы 5 төгүлгэ тиийэ холобур төптөрү бу эффективнай буолан таххар диэн государствоҕа. Уонна биллэн турар бу ыччаттар хамнастаналлар. Холобур каникулларын кэмнэригэр мээнэ сылдьыбакка, үлэ көрдүү барбакка бу килэргэ бэлэм үлэ миэстэтэ диэн буолар. Оннук онтон студеннар этэрээттэрин эппиттэрин курдук туох баар улахан тэрээһиҥҥэ барытыгар сылдьаллар. Холобур сайыҥҥы өттүтүгэр былырыын икки аҥаар тыһыынча устудьуон үлэлээн ааспыта. Ол курдук хэттэ этэрээдинэн тимаарын билсиһиннэрбитиҥ дии. Онтон хаамай сүрүн үлэлэрэ диэн биллэн турар бу суһал кэмҥэ. Холобур Верхоянскайга бу наводнение буолбута паводок. Онно 35 оҕо үс этэрээдинэн баран үлэлээн кэлбиттэрэ. Биир ыйы быһа холобур бу Верхоянскай дулҕалаах онно сырдаах этэ дии. Сырдаахха үллээбиттэрэ үс отряд буолан ол эбэтэр аварийно-восстановительный үлэлэр диэн. Оннуттан бу спортивнай тэрээһиннэр буолаллар, ыһыах холонхо буолар, бу ыччат ыһыаҕа буолар, табыс. Онно барытыгар биллэн турар студион отряды суох, биһиги биир даҕаны тэрээһиммит ааспат. Оттон государство өттүттэн өйөөһүн өрүүтүн баар хас итеппитин курдук туспа өйөбүллээх уонна мероприятиялар бааллар. Уонна оттон коммерческай уһук тэрилтэ холобур билигин сүрдээх элбэх икки тыһыынчаттан тахха коммерческай уһук тэрилтэ ону ол коммерческай уһук тэрилтэлэр холобур бары дьиэлэммэттэр уоттамматтар ким ким эрэ хантан эрэ арендалыыр диэбит курдук. Оттон бу студион этэрээттэрэ холобур 2022 сылга улахан кыайыыбыт диэн буолар, бэйэлэрэ туспа дьиэлэннилэр, уоттаннылар, онно туспа штабтаахтар, бэйэлэр түмсэр сирдээхтэр. Онон биллэн турар билигин ирдэбил өссө төгүл өссө биллэн биэрэр диэбит курдук. Дэйсен, кэпсээ билиһиннэр. Онтон билигин студеннар дэрэттере эдэр киэхэ студент оҕо кыах берер. Кыах берер төрөппүттэртэн холоро финансово этим дело независимый буоларга, холоро хаччы наадыйбат буоларыгар, бэйэтин хааччынарыгар, уонна опытырарга, эбии үөрэх ыларга, оны үлэ иитиити оллай. Үлэ иитиити, оны патриотическай иитии буолай булай. Оны холоро биһиги сылын аайы бу бу региональный штаб күллэбитим алты сылым баран эрэр. Оны бу алты бес сыл устата үллэбитим тухары хылтынлаа хаа хайысхана хабаатыбыт. Олора билигин биһиги оскуола олоругар үлэни хааччыйан эрэбит. Ону кудук үлэ бар, ону кудук үлэ гыта сылдьабыт. Олора былырыҥҥа сылга Саха сирин Ил Дархаммыт Василий Сергеевич сородох турбут 2500 студент үлэнэн хааччыйан диэн сыалбытын сорукпун ситиспиппит. Ол курдук күүстээх үлэ промышленный объекттарга бара турар. Благоустройство өттүнэн улух күүстээх үлэ бара турар. Олор былырыҥҥы ылы бу ыччат министерствотын хайысхатынан сүүһүнэн студент үлэлии сылдьыбыта благоустройствоҕа. Куоракка Дьокуускай куорат благоустройствотыгар күүскэ үлэлииллэр. Ону кытары атын хайысхалар эмиэ бааллар. Баһаатайдар үлэлииллэр лааҕырдарга, сервис өттүгэр, гостиницаларга, рестораннарга, кафеларга, курортный комплекстарга эмиэ үлэлииллэр. Ол курдук онтон тыа хаһаайыстыбатыгар балыкка, оҕуруот үүннэриитигэр, хомуйуутугар эмиэ үлэлииллэр. Ол курдук онтон эмиэ специализированный отрядтар диэн эмиэ бааллар. Бу олус үчүгэйдик бу Хотугу Илиҥҥи федеральный университет үлэлии дьаллар. Онно эмиэ сүүһүнэн ахсааннаах студеннар үлэлииллэр. Бэйэҕит туспа дьиэлэнигит диэн. Бэйэбит туспа дьиэлэннибит. 2019 сылтан ити идеяны проекты продвигайдаабыппыт. Окудатын былырыын кэлэн дьэ дьиэлэннибит. Мультиформатное пространство студенческих отрядов диэн буолла. Со здание диэн. Окудатын Россиянан энник проекттар элбэхтэр. Бастакытын Москваҕа арыллыбыта. Үс этээстээх дьиэ. Окудатын билигин Россия араас муннуктарынан эмиэ арыллан, Саха сиригэр эмиэ арылынна. Ити эн кэпсииргин иһиттэххэ, араас салаа барытыгар бааллар эбит дии. Аҥардас холобура ити тутуу ыксалаа быһымайгар булбакка. Онон роликка көстөн көстөн астылар. Кыратык быһа тардан дьэ курдук. Инне хомуйах иһин холора тутуу этэрээттэр күүстээх үлэлэр көстүбэтэ. Онтон промышленный объекттар закрытый буолаллар. Үсүгэр онно киирэн устуйун көҥүллэммэт. Билигин салгыы биһи тохтолго барыахпыт. Ол кэнниттэн кэпсэтиибитин салгыы ыытыахпыт. Биһини кытта бииргэ олуҥ, эрийэрин суруйарыҥ. Биһиги тохтобул кэнниттэн эпиргэ эргиллэбит. Биһигэ көрөөччү кыттыһар дииллэр. Киин истиэҕиҥ эпиргэ холбуубут. Алло, үтүө кэһэнэн. Алло. Дороба. Дороба, дорон. Бокуруоскайте муҥа эскирээбит. Тутар этэрээттэр байыастарын эҕэрдэлиибин кэлин бырааһынньыгынан. Уонна этии киллэрэбин. То есть үлэ бөҕөтүн ааттаатыгыт даҕаны хаамай наадалааҕы уонна оттон олох бэйэбит төрүт үлэбитин от үлэтин олох санаалааккыт дии. Оттоотохторуна, мастаатахтарына оттон киһи хара буолуо этэ буола биһи. Ол туох бутык пластика бутыыкканы хомуйбакка, волонтердаабакка от охсон, от харбаан үллээтэхпинэ үрүҥ харахпытын эрэ көрүө этибит. Ону студеннарга эрдэттэн үөрэтиэххэ наада диибин. Ону туох диигитий? Ахта ханар ааспыттара баарын, итестебэтэххин быһылаах, от үлэтин эмиэ туруут даҕаны, билигин даҕаны өрө тутан хайдах иннэйсин? Хоруйдара? Билигин от үлэтигэр мына сылаан соруктан барбаттар үлэлии. Олора үлэттэн таһынан сылдьыахтарын сөп. Төһө кылларынан. Итиннэ олора объем элбээн элбэх, кыман үп-харчы көрүллүбэт дуу хайдах туйахпын чолкайдыр кыам хоох тыа тыа хаайсыларын кытта үллэһэн объем көрдөөчүбүт. Үлэ бар да берин диэммит. Ну күн бүгүҥҥэ от үлэтигэр пока объем көстөлүк сыллаан. Ол ата бэйэлэрин күүстэрин уйанналлар, кыйалар буллаҕат. Оттон он атын строительный отряд бывает. В основном тутугу үксэлейлер. Оннук аатыгар даҕаны бар дии. Аатыгар да. Студенческий строительный отряд. Григорий Георгиевич, үтүгэһинэн биэриитигэр бүгүн кыттыһаргар махтал. Онуттан бу студент этэрээттэрин үлэтэ тэтимэ күүһүрэригэр, сөргүтүллэригэр оттон тус бэйэни туспа үлэлээх, хамнастаах, көрүүлээх киһигин, иннэ, кылааттаах киһигин. Интен халык кара. Кахан кайдага тай. Ханырга хасын биһи коллегаларым кытта көсүөхтээхпит. Бигүлээбит, оҕолорбун кытта бигүлээбит, штаб күлээбит дьон көсүөхтээхпит, ону ханыахпыт. То бэйэм үлэм 2001 жыллаах хааламмыта. Ону трудовой книжка уһурлан турар, плотник второго разряда диэн, на восстановительных работах города Ленска диэн. 2001 жыллаахха хаамый ыччат, онно студеннар хаамый ханыыр кэмим ол буолар. Бастакы курс бүтэрээт онно барбытым буолар. Ол кэнниттэн стройотряд хамсааһыныгар, тутар хамсааһыннары киирэммин бу баччааҥҥы бла төһө кылларынан көмөлөһө онно үлэлии сылдьабын. Ленскайтан аҕаламмыта. Ол Ленскай бастакы диэн, ты блин, тоҕон сылларга хамсааһын кырдык мөлтөөн ылбытын кэннэ бу бастакы президеммин Михаил Ефимович Николаев өйөөн, Ленскайтан хаҕалаан күүскэ хаҕаламмыта олор. Онтон 2007 сыллаахха манна региональный отделение аһыллыбыта. Ол кэнниттэн бу региональное отделение бу аан дойду Россия составыгар киирэн, российскай хамсааһын киирэн күүскэ үлэлии турар. Тонна биһи ханырбытыгар бу железной дороги Якутии, бу тимир жол тутааһыныгар күүскэ үлэлээбиттэрэ ыччаттар. Олимпийские объекты Сочи күүскэ үлэлээбиттэрэ, саммит АТС Владивостока күүскэ үлэлээбиттэрэ. Оны бу билин эппиттерин курдук федеральный стройкалар бар кыттыһа дьылы. Хака хиригер буолбакка эрээри Россия үрдүнэн үлэлииллэр. Оны биһи бу барыларыгар стройотряд үлэлээбит, тимир жолга үлэлээбит, Сочига үлэлээбит ыччаттарга билигин ыл аҕаларыгар барылары эҕэрдэ тиэрдэбин. Биһи оны хастын буолар бырааһынньыкпытынан эҕэрдэлиибин диэн. Оннук, аты бу стройотряд кытылаахтара диэҥҥини холор кимнээх киирэллэрий? Ити кытылаахтара сүмэрдээһин өттүн холугар тытаариан саха. Аты билин хүрүн хыла диэн биһи уруккуттан ханаабытыгар командир диэн хэп. Бу школа командиров комиссаров штаб терьер, оны холор хүрүн рола командир оны комиссар, командир оны комиссар отбор оҥоро бээтэ холор. То есть кини тиер холор хас биирдии факультетка, хас биирдии колледжка биир этэрээк бар буолуохтаах. Онно хүмэрдэнэн талыллан киириэхтээх холор. Онно командир, онно комиссар хүрүн оруоллаах холор. То есть командир былырыын үлэлээбит оҕо манна хайыр буолар. Ону кинилэр бээлэрэ хаста хайысхалаахтар холор хүрүн туга диэн дисциплина, тону билиҥҥи хокуонунан унаҕа сааһын тулбуохтаах. Ону этиим этэ холор билигин бу Россия хокуонунан бу улахан государствоттан күүскэ өйөбүл кэлэ турар. Олор федеральный закон о студенческих отрядах тема туспа холор. Хылайы ол тугунан билин профподготовка ыыталлар холор. Оны плюс тугунан билин закон быһытынан работодательга үлэни хааччыйар тэрилтэҕэ налоговый льгота диэн бар холор. Ол туһунан эппиттэр ол дии коллегалар бу холор. Бу билигин үлүһүн тэрилтэ оҕолору ыччаты үлэҕэ ыларга барыстаах диэн холор. Ол биһими өйүөхтээхпит, өйдүөхтээхпит. Билигин бу үлэлиир кэмҥэ. Онно бу пандемия хаҕана, туох хаҕана элбэх баа туох буолбута холор. Миграннар кэлбэт буолбуттарыгар стройотрядтарга эмиэ улахан били туох потребность да холбуйан биэрэһэҥҥэ мүкүскэ хайаабыттар холор. Билигин би өйдүүбүн холор ыччат надо, ыччат надо диэн. Гынан баран работодатель өйдүүн надо. Билигин бу билигин уже заявка ыытан надо штабка холор. Үлэ былаанныыры былааннарыгар курдук холор. Тону кетех баран күүскэ үлэ бара тура мин астынам билиҥҥи ыччат билиҥҥи штаб күүскэ үлэлиириттэн олор бу университекка штаб бар, АГАТУга штаб бар, республиканскай штаб бар. Оны бу колледж нөҥүө эмиэ холор колледж колледж нөҥүө эмиэ күүскэ үлэлииллэр холор. Бэйэм билин колледж связи энергетик үлэлиибин. Бэйэбитигэр специализированный отряд бар. Отряд связистов диэн. Ылай кинилэр оптоволокно тардалларыгар, бу связь тардалларга үлэлииллэр холор. Бу Горнага баһар баһар буолбута холор. Онно билим Арктик Телеком диэн тэрилтэ биһиэхэ үлэ биэрэн, олор бу баһаар кэнниттэн волокно тастыбытын кэннэ онно күүскэлээбиттэр холор. Улиһин махтаналлар, онно эмиэ астыналлар холор. Мен ханаабы билиҥҥи хайысха холор специализированный өттүнэн баран наада холор. Связист, связь өттүнэн баран наада холор. Строительлер строительное направление холор. Тыа хаһайыстыба өттүгэр ити баарын питерин курдук үчүгэй күүстээх работодатель надо холор. Тыа хаһайыстыба өттүгэр холор. Биһи уруккуттан этэбит, тыа хаһайыстыба үчүгэй күүстээх тэрилтэ бэйэтин студеннары ыллаҕына эһиилим ылыа диэн холур. Тону медицинскэй отрядтар бааллар холур, эмиэ кинилэр бу үлэлииллэр холур. Улиһиннук Педагогическай. Да, педагогическай отрядтар обязательно үлэлииллэр холур. Бу Мирнэй, Ленскэй өттүгэр эмиэ күүскэ үлэлииллэр холур. Ону оҕолор практика да ылаллар, уонна бэйэлэрэ практическай тугун хайыылар, уонна теориятын теория букка практикатын хайыылар. То билигин онно туох үрдүнэн хайыылар Госдума проегар федеральный закон киириэхтээх буолар. Уонна ыччаттары 10 саастан эрэ буолбакка эрээри именно бу 14 эмиэ тутар киирэллэрин курдук олор. Туох диэн отряды. Отряды Трудовой отряд подростков. Да, трудовой отряд подростков диэн. Эме билин трудовой кодекска уларый киириэхтээх олор. Ол түгэр эме кинер оҕолору үлэлэрин курдук олор. Томнук мен ханабарнук хайгын кулу. Терентий, бэйэҥ отрядны туһунан кэпсэһэрдедер. Тан бэйэм билиннэрэр буоллахпына, билигин студенческий путейный отряд «Полярная крачка», улата сельскохозяйственное направлениелаах, путейное направлениелаах, туспа хайысхалаах мин отрядым буолар. Билин командирдыыбын. Бастаан байыһына хаҕалаабытым. Ол мастер буолбутум. Оттон мастертан уже командир буолан арас саха хертен туспа татын куораттарген бара үлэлиибит. Холобур ханна? Например, бей тоқа деп Камчатка. Камчатский край, Усть-Большерецкий район, поселок Октябрьский. Завод ООО «Ариадна» деген жибитим. Онтон тохсус сыллаахха буола бастакы бар буоллар Лойфишка жибитим. Онно уже сүүстэн тахса оҕо баалларда Саха хериттен. Улахан баа завод, үчүгэй баҕайыта. Например, российские студенческие отряды туһунан этиэм баҕарар буоллаҕына, ити бастатан туран эдэр көлүөнэҕэ туох возможность сайдарга, бэйэтин арыйарга, например. Онно билигин, например, этиэм этэ миин көрөн туран, например, студеннарга эһиги бу бэлэх студенттуу бириэмэҕитин үчүгэйдик мүччү туппакка, үчүгэйдик хайаан, үчүгэй возможность берилер. Например, киһи манна арыллар, мин билэрбинэн билигин оҕолор талааннарын арыйаллар. Ким эрэ ырыаһыт буолла, ким эрэ онно-манна маннык активистскай движениялар диэбит курдук. Онно кыттаннар көхтөөхтүк кыттабыт, хайыбыт. Онтон бу мин отрядым буоллар, үлэлээбит үс сыл буолла. Быйыл төрдүс сыла буоллар. Онно быйыл эмиэ Саха сириттэн атын куоракка эмиэ барар үлэлиир былааннаахпыт. Ити аатыгар тохтоодоххо. Аатын ис хоһооно туохха хатырый? Онтон аата ис хоһооно диэн, например, Путина буолар. Путина диэн ол аата лососевой породалар Камчаткаҕа өрүстэн муораҕа киирэллэр. Экраны хайыр. Олордо. Ол бириэмэтигэр, например, начиная с июля по конец августа. Ол бириэмэҕэ балык тутарга көҥүллэнэр буолан студенческий отрядтар онно баран үлэлииллэр. Онно Саха сиригэр, например, быйыл былырыын тоқо үлэлээбиттэрэ. Усьяна үлэлээбиттэрэ. Уонна Булунский район Тиксигэ үлэлээбиттэрэ. Бу ортотон хамнастара бу отрядтар байыстар хайдах болар? Төлөбүрөттө. Уопсайынан көрдөххө, ыйга төрдөн тыһынча курдук. Ону хайысха хайысха араас араас болар бир хамнастара. Холора балыкка бир отряд бир ый онна үс неделя иһигэр 215 тыһынча өлөрбүтэ. Олор анни курдук балык кэлэр түгэнигэр холора миска хамнас үчүлдүк хамнастан хаалалар. Олор тутар отрядтерге орто хамнас төрдөн бэһин тыһынча курдук болар. Ме тохтардаах вопростардаах. Ханнара объемунан болар, ханнара срогунан болар, ханнара берелли хамнаска үлелилер. Баһатырдарга холор орто хамнастара отут тыһынча керейте. Медицинский отрядтерге эме отут тыһынча керейте, онна сервистерге мен курдук. Студент ке улахан булла. Стипендия дахана. Ну, пәлле. Ону холора сайын устата үлелән кини кыһын турур. Качы оңостор. Бу студент отрядтарга жыбык киһи бу осколатын аспы киһи билен турар үлэҕэ көхтөөх болар. Онна механах порттон саңарар иңерер киирен ыйытлаһар им жоҕура араха улатар буолаахпыт. Инне хайдаах холобура. Опыт тәттэх Александр холобура я хайдаах. Бин холобура амбастан хаалыр боло биле тергелер рядовой байыһынан амбастан ол хомьяллар, отряд хомойдуут бардуут тем болар. Онтон уже этен бил комиссар, командир болан кирен бардахын уже телте тойотторун кытта бэйэн киин кепсте. Отрядин туһугар. Мен бачча отрядтаахпын. Маны хатыыбыт тиеңин диеңин тиен холобура телте директорын кытта кепстерге этергелы навык компетенция болар. Деловой кепсетиге. Сметон гороһунугар, дугор оңорсоһунугар, олохпун жахакын быһасан, хайда оннайаннан тиебин, туга хыыбын сиибин, деңин барыта организационный вопрос. Ме этергел оскола болар. Опыт инникигер туох болуоннуттан холобура эппиэтинэс бу. Этрээккин эн командир болан барангын, этрээትиң эн эппиэтинэс кэрэ Эн этрээккер эппиэттигин полностью. Комиссаргын кытта полномочия гүллэстэган. Онотто бар тетерээхин режим, график оңорооһуна, хасыр да туруу, үлэ-үлэстээхине, киэһэ утуйуу, аха, эбиэт, ужин дон барбалык болар. Бу эрихингин бартын. Ол иһин оскола бу. Инникие. Эбиэмете холору билин бу ыччакка ми холору эми өйдүүлэр бу Камчатканы кепселер ди. Хака ыччата кахан Камчатка тие холору. Хакаччыта хаһан Москва тиийэ холору. Простой үлэһит киһи дии. Студент. Бэйэм холор мен бу хаһан даҕаны Москваҕа дьыбатах киһибин. Строй бар буоламмын Москва барбын бастакы олохпор холор. Бастакыбын Ленскайга сылдьыбытым бу. Бу хака хэрим бардын кэлбитим холор. Ыччаттар бэйэлэрин бу туохтара сылдьар бу айымньылара биир холор. Сахалин, Москва, оны бу тутар этэрээттэр сезон кэнтэн туох буолар, слет буолар холор. Хылай всероссийский слет буолар. Көһө Былырыын Кемерово буолбута, Кемерово дии. Быйыл Москва буолар, Татарстаҥҥа буолар, Казаньга буолар. Ол не көһө дьэр. 2000 уһайталаах хахаре буолбута буолар. Всероссийский слет буолар. Анд Россияттан барыттан тоҕуһунча, хэттуонча регион кэлэн кыттыбыта буолар. Хаһан да кинилэр хахаре кэлбэтэх дьоннор. Хахаре билин таптаан барбыттар буолар. Улиһин бу ыччакка айанныылара уонна кругозордара хайдар. Ону хайыка. Ону дьоннор элбэх туох пример бар диye. Олохторун аҥаардарын таалалар, көссөллөр, билсэллэр, онно доҕордоһуу буолар, таптал буолар эми ол бар тугуттан буолар. Хамнас эрэ бутах буолар. Студенческий отрядтан тахпыт дьон элбэх онно. Токунан Онтон буолаллар, булара. Элбэх этэ бакка дойду президента Владимир Владимирович Путин эме үллээбитэ. Олора билигин правительствоет председатель солбуйааччы Дмитрий Дмитриевич Садовников эме үлээн аһарбыта. Ил Түмэҥҥэ хас хас барыларын эме ааҕын таһаракка элбэхтэр. Оннуга. Оттон холоро бу көлүөнэлэр хитимнэрэ диэн эһиэхэ баар буолуо дии. Бу холобура аҕа астаах билиҥҥи кэм этэрээттэрэ диэн инник көрсүһүүлэр игин бааллары буолуо. Бааллар. Бу аяқ нуктаата студенттар этэрээттэрин бэтэрээннэрин слеттарын көрсүһүүлэрин оҥорпут. Ол көрсүһүүгэ биһиги сайын былааннаммыт студенттар этэрээттэрин бэтэрээннэрин бастакы слеттарын тэрийиэхтээхпит. Бу Советский Советский Союз кэмигэр үлэлээбит как раз бу олороччу представительдер мустан бастакы слет тэриллиэхтээх. Оннуга. Биһиэхэ WhatsApp-пытыгар эмиэ оттон ыйытыылар бааллар. Туох диэн. Мин уолум холобура төлөбүрдээх үөрэххэ үөрэнэр. Сайын үлэҕэ киириэн сөп дуо? Строй этэрээккэ ханна тиийэн ыытыллыахха диэн ыйыппыттар. Иннэ хайдаҕый? Биһини социальный сеттерге булуохтарын сөп. Бэйэтин үөрэҕэр тахсыан сөп. Кафедратыгар, деканатыгар тахсыан сөп. Хас биирдии үөрэҕи кытта Или Каландаршвили үрбэ биир адрыһынан со двора төрдүс подъездтар вывеска инан турар. Мультиформатное пространство студенческих отрядов диэн создание диэн халлаан көрдьүөннээх онно кэлэн хурттаран сөп. Каландаршвили? Каландаршвили сүрбэ биир. Сүрбэ биир. Иннеттон хайдах ким бар кэлин бағалаах киһи? Хас хас биирдии баҕалаах студент кэлэн үлэ булуон сөп. Она студенттар эрэ буолбакка дэриччэтэ эмиэ хайыбыт. Үөрмэккэ дэриччэтэ эмиэ үлэнэн хааччыйыахтын сөп. Ону кытары бу оскуола олорун эмиэ хабан эрэбит. Онтон вакансияларынан көрдөххө, вакансия уолаттарга быдан элбэх. Онен баҕалаах уолаттар кэлэн иһин. Кыргыттарга вакансия наһаа элбэҕэ суох. Гамма баҕалаах үлэлиэн баҕарар кыыс ынырык элбэх. Быйылгы үлэ былаана этэрээттэргэ хайда быһыылаахтык тэриллиэҕэй? Биллэн турар, театр энергия баран үлэ тэриллэрэ буолуо да? Быйылгы сылга биһиги 2 700 курдук студент үлэнэн хааччыйыахтаахпыт. Былааммытынан ол курдук тыһынча студены тутуу өттүнэн, ол промышленный объекттарга, благоустройствоҕа, объекттар тутууларыгар педагогическай отрядтарбыт 200 курдук кэриэтэ буолуохтаахтар. Лааҕырдарга үлэлиэхтэрэ. Тыа хаһаайыстыбата 300 курдук буолуохтаахтар. Онтон эмиэ эппитин курдук былыр ыраастааһыҥҥа оҕуруокка күрүө тутуутугар индия курдук үлэлиэхтэрэ. Ону кытары онтон бу трудовой отряд подростков 600 курдук оҕо оҕону хабыахпытын баҕарабыт былааммытынан. Ону кытары отряд проводников диэн тэриллэн эрэр пассажирскай вагоннарга үлэһиттэринэн киирэллэр проводнигынан. Ону кытары специализированный отрядтар 500 курдук кэриэтэ буолуохтаахтар. Сервис, сервис онно 300 курдук буолуохтаах, иккитинчи 700 курдук таххар. Былааммыт элбэх, билиҥҥи туругунан билиҥҥи кэсэтэ сылдьабыт. Онон работодатель истэр буоллахтарына билигин былааҥҥытын туруоран биэхэ тахыргытын ыҥырабыт. Сайын ортото тахаачылар. Элбэх баар работодатель сайын ортото тахаачы. Быйыл студенттар бұны планнарын уже батын оҥорбутун кэннэ Мынык даже кыртык резерв кудуң орачут. То есть касарамны химбир студент үлете көстө демит калар ачут. Олар олар бүпүттер олар бүпүттерин кенен сөкеләчилер. Август иниге. Үле көстөн келен. Онотон блангытын билигин уже турорун. Онотон бейик үдәбит. Отөдө колубара атын херге бараларыгар келелергер аянын кайдах ким кайдах уйнары инне. Үленен кайча уйнар. Работодатель уйнар, барарын келерин. Олара билигин ник турду эти ба мен куду трудовой проекттер бехтер. Биден РСТ стройка инатыбыт. Онтон татахманан көстөр ба. Олар саха сериге чайындинское месторожденияга бүтүн РСТ стройка север дем бар. Кене Газпром объекттерге үлелилер, инфраструктурадан туталлар. Оны көтөр антон алданга былырын эмевләүтер Газпром объектер Ленскеге сөбе объект көрүлүүдө. Оны көтөр көсө былырын өсө бүтүн РСТ да обака анды тутабы бит. Белоруссияттан келен үллән баптыр студенческий отрядтар. Оны көтөр антон бес студенттер бит. Ваяхлата эме Челябинскеге никуду күллән аспыттыра атомный объекты тутуларга. Амурская областка сол тутутар хаджуттара. Владивостокка ме хаджуттара объекта тутуларгар. Оны кудукунтан Амурская областка космодром Восточный тутутура ме кытыны буттара. Экиденчи 16 лаха беме мен кытыны лан турадахпын. Тутут ник лагадырга ме тон бүтүн Россиядагы лагадыр ме алар. Дальний Восток заводтаргар эти Терентий Кесевдин кундук заводтарга эменик трудовой проекттер оңололор. Арас регионнардан мустаннар үлелилер. Техаса теременник проекттер баллар медицинский түнен. Россия түнен көдө хонтон объекттер баллар. Олара сервисный отрядтар или кепсевдин кундук кинлер Краснодарский крайга Республика Крым баран үлелә келбиттер болор. Олара үлели үлели хиннана хиннана дип кундук. Гөлдин кечи курдуттан студент кихи араз дуйтуну көрөр, үгүрө кеңир, билен турар, онда кахана некини кых берилли гайди. Студент эре кемигер. Атын кем кихи үлеһеп буллагына желенне уже онны билеме тиберебит. Бия көрөчүм күтү дилер истебит алло өтөгө хенен. Алло. Дораба. Дораба, мен харавында. Да, истебит эйин болгой. Бу Яковлева Роман Васильевичтен строителя ветеранер ебин. Би 1972 жыллаха аммага отон туппут, онны бестеме өлөрбүппүт. Уус алданга эме сайылык туппут, онны хеттериме өлөрбүппүт, онны Белый гора жан школа школа же туппут, онны эме тоостуме өлөрбүппүт. Хепти. Онон мин неме ветеран сен аха бу передачаны көрө алырбын. Иштебин. Онон би вопростахпын. Мен сиеним Новороссийскийге центральный вуз көрінер. Ити саха ота. Оны саха ота келем мына ити строителя күллеген шепті каникулар сайын. Үлелен сеп а? Үлелен сеп э. Хеп, оны ханна барам бисеха ити тоқада. Адрес кенет. Каландаршвили хөбе бир адреска или эти адресы то на российские студенческие отряды ден 2ГИСтен приложение хуруйдакка номер таккыга онно таккан хуртарыкка. Меха бухайын тоқ буды. Мен кітті Ленскіге үләуіт товары мәп, Антон Протодьяконов тен бәті үләхет кеп. Оны быйыл кені ола үләті олыр. Благовещенскіге үйренер. Оны ол бар көмелес тен, оны бұл әсер нақы Кені сил Сибири үлән кірбіді. Хамас бәтін өлір оны астымы тай олыр. Бәті Благовещенскіге студені болды олыр. Кені манна кәлі хақайри кәлін үлән федеральный проектка кыттан хамас бәтін өлірін быйыл ме барамын дер олыр. Олихи мен нырктык хаябытым, астымытым, иккис көлөн уже тугу. Оголар, оголар баран берелер ден. Ити көрөчү битерген этте ди, ол хагынагы ини тутан, маны тутан, отча качылыр бүппүт ден. Роман Васильевич. Ити хагына холубура төлө бир өттө кайда катай? Урукку кемге? Камна сөттө. В каком смысле? Агая байды хоғыз етіп жүден. Бес мәхәкен Төлө бир өттө чуй бала, бес отчолор болухан катчыти. Берәдәк бүтті. Эрдеттен биләгән төһөнө өргөктә, төһө булуктан. Договор бар. Бу объект төһө төһө суу балагы, онтон хамдаһы төһө булуй ден барты биллер аны. Онна тоқты улахан киһи буккуллара диэн суох буолааччы. Эрдеттен төһөнү өргөн билен баран үлелиигине. Ыччакка туох диэн сүбэлиэҥ, баҕарыаҥ этэй тус бэйэҥ? Бүгүн биэриибитигэр кытта олорон, баҕа санааҕын. Уопсай ыччакка. Уопсай ыччакка диэн олус сөпкө эттиҥ оттон ыччаппыт үчүгэйдик үлэлии-хамныы сылдьар буоллаҕына олохпут олох баай буолуохпут. Ол иһин ыччаттар барахсаттар бу үлэ тэрийэ сылдьаргыт уонна бэйэҕит уопуккутун бэйэҕитин бэйэҕит иһигэр эрэ буолбакка улахан тэрийэр дьоннору кытта булсуһан үлэлии сылдьаргытыттан үөрэбин. Онон үөрэбин уонна эрэнэбин. Эһи дьыалаҕыт кырдьыктаах, эһи кыайыаххыт. Олус үчүгэй. Оттон бу ити Айсен этте аҕыйах хонуктааҕыта ГУКка биһигини мунньаадьыбыттар. Ити Роман Васильевич ити Хиплин этте дин туох диэн. Оччолордоо дьэ бачча үлэлиир этибит, оннук хамна ити адьах улахан хаччы шолорго. Студия трекка сылдьан хайын үллээн хамнастанан кэлбит студиянын Чэ, төрөппүттэртэн стипендиялааххын, стипендиян иһин бастаан биһи киирэрбит 35 сокуо этэ. Онтон иһин һыйа-баайа биллэр этэ кыра-кыралаан. Аны туран төрөппүттэргиттэн эмиэ кыра-кыратык көмө кэлэр. Аны бэйэҥ былааны кыратык заначкалааххын устут этэрээтин хамнаһа. Аны өйдөө үчүгэй этэ. Ол ааспыт көрсүүгэ бу командир, начальник штаба Олег диэн ди. Уонна комиссар Титова ким этэй? Ася. Аха. Өйдөө үчүгэйдик аны сайын бу быйыл сайын 2025 үс сыл от ыйын аҕыс күнүгэр слет ветеранов ССО студенческий строительный отряды. Онно биһи ин элбэх отрядтан сылдьыбыппыт, отучча киһи баар быһылаатыбыт. Онно бастаан чуумпу оҕустаҕына мадьаканникиннэн да идея бөҕө ветераннар. Онон аны сайын слеты тэрийиигэ бу слет сыала-соруга урукку строительный отрядтар бу Никита Семеновичтаах тэрийбит кэмнэринээҕи стройотрядтар опыттара, баҕа санаалара даҕаны, уопсайынан харизмалара бу ыччаттар бүгүн хаҥараллара иҥэрэллэрэ сүрдээх астык эбит. Мин бэйэм астынан олоробун. Билиилэрэ, көрүүлэрэ, таһымнара уонна ити билиҥҥи аныгы терминнэринэн диэххэ дуу, адьаха үчүгэйдик билиҥҥи ыччат ити возможноһын, билиҥҥи ыччат бу строительный отрядтан тугу ыларын, кини олоҕор бу бу эдэр киһи олоҕор стройотрядка сылдьыы туох оруоллааҕын наһаа үчүгэйдик этэллэр. Уонна бу уолаттар этэллэр даже ити романтиката өптө, ол тапталыгар тиийэ. Биһиэҕин ааҕы студеннар үгүспүт даҕаны стройотрядка сылдьыбыт. Холобур, мин бу бэйэм лично ол Марчаҥҥа 68-ка сылдьабын, 69-ка була өссө Саха сиригэр Якутскай куорат газификациятын бастакы вахтовай газовиктар кэлэр базаларын туппуппут биһи Айкаров Сергей диэн бригадир биһигини Никитаев Коля, Колмогоров Алеша, Попов Руслан диэн түөрт киһилээх бригада тэриллэммит оннук газтаһан саҕаланыытыгар эмиэ пионердэрбит диэхпин баҕарабын. Хэттуон ыллаахха буоллаҕына Ньурбаҕа Маалыкайга Чуукаарга баран үлэлээбиппит. Мин бэйэм холобур кэргэним үс сыл аргыска сылдьыбыта. Ол курдук элбэх студенческай семья, стройотрядовскай семьялар бааллар. Оннук олох баран иһэр. Түмүккэ Ыччаттарга бары түөнү баҕарабын. Түмүккэ баҕа санааны ыччакка аҕыйах тылынан тугу сүбэлиэҥ? Оттон билиҥҥи ыччат сүрдээх үчүгэй ыччат тахсан иһэр диэн биһи көрөбүт. Уонна хаамай үөрэрбит-көтөрбүт диэн сүрдээх олоххо били бэйэ бэйэ бэйэни бэйэ утвердист буоларыгар диэн нууччалыы этиэххэ. Адьахай баҕалаахтар. Хаамай киһи үөрэрэ диэн били чөл олоҕу тутуу үчүгэйдик киирэн иһэр диэн биһиччэккэ. Самое-самое главное ол чөл олоҕу үчүгэйдик тутуһан бэйэлэрин доруобуйаларын, бэйэлэрин медицинаҕа буолбакка бэйэлэригэр эрэнэн, бэйэлэрин көрүнэн, бары өттүн өй-санаа өттүнэн, билии-көрүү өттүнэн барытынан хайдан иһиэхтэрэ диэн. Онно баҕарабын. Бу курдук аҕа хастаах ытык дьоммут сүбэлэринэн бүгүҥҥү биэрибитин биһиги түмүктүүбүт. Сарсын дойдуга Россия студеннары литературын күнэ бэлиэтинэр, онон бу кыбаралары кыттыгастаах дьону ис сүрэхтэн биһиги эҕэрдэлиибит. Биэрибитин болҕойон олорон көрбүкүтүгэр махтал, сытан олорон хаалымаҥ, сылбырҕа тыһылдьыҥ, үлүмнэһи үөрэ-көтө мэлдьи олох үһүгэр буолуҥ. Көсүөххэ диэри.